Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм, Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй. Зын мын у уаргъ ӕнӕсымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс бинонты хсӕн? Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕн сатӕг. Ирӕттӕ йын ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, кӕй нын ис нӕрдтӕ, симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕн бӕллӕм, зӕгъ-ма? Фӕдисонау, цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл, о, бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна. Куы нӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕн ӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау, кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Радзур ды дӕр иронау.